Helo, STEM Gogledd, enw fi di Heledd. Dwi'n gweithio fel Seicolegydd Cynorthwyol mewn Forensig Medium Secure Unit. Mae genna fi radd mewn Seicoleg a meistr mewn Neuropsychology. Nes i fynd i Ysgol Brynefol yn Llanrug. Mae'r gradd dwi wedi cael yn helpu fi weithio yn yr uned dwi'n gweithio yn rwan. Da ni'n gweithio efo pobl sydd efo iechyd meddwl ac pobl sydd wedi offendio. Da ni'n supplyio therapies i bobl yn unigol neu mewn grŵp yn sbio i ddod i ddallt ymddygiad pobl, yn helpu sbio ar yr ymennydd ac pa rhannau o'r ymennydd sydd ddim yn gweithio mor dda oherwydd yr iechyd meddwl, neu mae lot o bobl wedi bod yn defnyddio substances ys amser hir ac yr effaith mae hynna wedi gael ar yr ymennydd. So da ni'n gallu asesu rhan o'r ymennydd sydd eich ddim yn gweithio mor dda ac yn gallu meddwl am therapies i wella hynny. Da ni'n neud therapies sydd yn sbio ar copio mewn adegau drwg, i allu delio efo emotion a delio pan maen nhw'n distressed. Dwi wedi gweithio mewn adrannau eraill yn Seicoleg. Dwi wedi gweithio efo pobl efo anwylderau bwyta, pobl efo anabledd dysgu, pobl efo dementia, pobl efo autism. So mae yna lot o wahanol lefydd wedi weithio i mewn yn Seicoleg. So ni yn deud bod os ydych chi licio bod yn seicolegydd, mae o reit competitive. A dwi'n meddwl bod yr gradd mewn Seicoleg a meistr yn helpu tuag at ddod yn seicolegydd. So, pob lwc yn y dyfodol a diolch yn fawr.